Hei meic guayna gayna bam gay khang e twna lwm e. Azanc rui Huayney Guang Ruangmei twna kaw e. Kumna asei hei Ruanglat writing system, RWS, samei thu Ruanglat pamei hymei luan khou kathay nchamc zauc kho twna mi video hei kasiam tuang e. Mi writing system hei Rongmei Literature Society, RLS rui minna kathay lana kasiam kaloumei e. School kadai swna Manipur khou ncham kaina bammei writing system the. Mi topic khou video kasiam palou khang katiuloumei azuh ni nai e, kaniw guay tini mpeyna thunc ku e. Ruanglat writing system hei thay ti makna Ruanglat pamei hymei luan khou mpeyna kunghmei ariu bammei tini howlou the. Kum thina mi video hei kasiam tuang e. Kumna mi video hei rui meic guayna khang gaengmei ni tiilou pung the twna lwm e. Meic guayna kathay nchamc zauc kho, thunc ku the. Kai the, Ruanglat writing system episode reymei hei zauc nchamclou zauc kho. Ruanglat hei Ruangmei nunc rui sa bammei lat re. Nang ai hei Ruangmei e twna sa bam nuh e. Tiki Ruanglat sa thaymei kathuic Ruanglat lam khou thay dat mak e. Lat hei pang sa sa pang thay thay twmei hei verbal communication level khou na de. Sa bammei latkaeng guay hei nchumhna hei kai di kho twmei ganv khou thu kathiak kariak kaluan nai e. Lat hei tidai thau khou tui the thu hei kainei ncham nina de. Hei kainei ncham khou tui the thu kaning kaning swna hymei independent writing system hei thu nuh mak ge. Lat hei standardized writing system naimei lat akhat sw ni nai e. Lat hymei hei standardized sw khou tui the thu sound system tei minna kathay nthan rey ni nai e. Ruanglat hei khwan khwan naimei lat re. Khwan khwan bai thei latkaeng zam kabah ni bai e. Kumna sound system thei talayna aniu lat hymei spelling hei tat khang sw ni nai e. Mi guay hei Ruangmei aniu thu luai guang lat nai ntaw thu Ruanglat hei standardized writing system nai the, hei kai bam the, ncham bam the. Samei lat khwan hei hyntunlou mak ge thei thau datmei kin guay khou lat hei latna sa tat kan puni. Samei lat hei hyntunlou e thei thau datmei kin guay khou lat hei ntunna sa bam puni. Pui lat hei sapriak patpui bam khatni riloupui bam e. Pui lat nai san zat tei nai bam puni. Pui lat maan kaipui nungc tei mi zat tei ni maan kai the. Kumna Ruangmei aniu rui sa bammei nchumhmei khwan kahak hei thaulou khang twmei hei Ruangmei Literature Society, RLS rui madanna Ruanglat writing system, RWS hei kasiamlou tuang e. Kumna RLS rui kasiamlou bammei RWS theilayna Ruanglat hei pai thei, hy e thei, promote sw e thei, Ruanglat hei preserve sw ngam puni khatni tingpui maruina daic thau bam kan puni the. Meic guayna kalang kaneimei swna kumna zauclou kho. Kalang kaneimei khou Ruanglat khou kabi swmei khwan samei thu basic elements of Ruangmei sound twmei tuang lam khou kumna zauc da kho. Mi tuang chart khou aniu how the, mi hei aniu meisa ni ningtow gay khang kumna siamlou tuang e. Kumna na aniu ruina sa bammei lat hei Ruanglat the. Ruanglat khou hei kabi swmei khwan twmei nai e. Mi hei kathumh nai e, tabui bui bo tw tiki, reymei khou khwan diu twmei nai the, kaneimei khou nukuang khwan twmei nai the, khwan guan twmei nai de the. Khwan diu hei phoneme ta sa tuang e, nukuang khwan ruina prenasalized sound ta sa tuang e, khwan guan hei tone tei kumna sa tuang the. Nana khwan diu phoneme twmei tuang lam khou zauc nchamc zauc kho. Mi khou hei kanei nai e, vowel phoneme khatni consonant phoneme twmei nai the. Vowel phoneme hei ni kathumh nai de re, mi kiu thu tabui bui bo tw tiki, monophthong, diphthong, triphthong twmei kumna kathumh hei kumna nai the. Kumna na taw hei khwan guan tun hei zauc cham da khou, mi khou hei Ruanglat tun system twmei nai da the. Mi khou hei Ruanglat tun system khou hei swn sa tei sa mak nga kakuai kaluang swmei padeih nai e. Mi nunc kiu thu tabui bo tw tiki, mphaymei khwan guan, samei thu level tun twmei kumna nai the. Bum kaimei khwan guan, falling tun twmei hei kaneimei khou nai the. Kathumhmei khou ngang kumei khwan guan, samei thu rising tun tw kumna sa tuang e. Padeihmei khou ruakna kham khat khwan guan, samei thu glottalized tun tw kumna sa tuang the. Kumna na mi khou hei khwan guan kalaimei twmei ni nai e. Khwan guan kalaimei hei tabui bo tw tiki tone shift twmei tei kumna nai da the. Mi kiu thu tabui bo twmei aniu kabangc khou kumna zauc kai dat puni. Mi hei the, chart hei kumna ningtow hei khang kumna siamlou tuang e, gayna kumna zauc chamlou mak e. Kathumhmei tuang part swna khwandiu phoneme twmei hei kathay zauc khou. Khwandiu phoneme hei tabui ta thayna bo tw tiki, nthiam liangmei khou kabah tinai ngammei, khat rui khat phaan lin nuh makmei khwan hiak guay ta tei khwandiu phoneme twna kaw e. Khat rui khat phaan lin nuh makmei khwan kiak, samei thu significant sound unit ta tei e. Mana vowels le consonant hei kumna nai the. Latkamv khang swna consonant T le vowel a twmei le a ni plus N hei kumna kariu zauc khou kummei thu tan, leg twmei kumna meaning kabah hei pat the. Kumna tan khou hei nukuang khwan hiak, mi hei N kahu khou haplou e the, kabah paymei latkaeng sw e. Mi kiu thu tabui bo, N plus tan tw e the, ntan tw pat de na, to train ni twmei kabah paymei latkaeng sw e. Kathumhmei point khou, ntan khou hei bum kaimei khwan guan hiak V hei kathei khou haplou e the, kabah paymei latkaeng sw dat re. Ntan plus V is equal to ntan ni, ntan, ntanmei ta rui na to teach twmei kabah paymei latkaeng sw dat re. Mi hei the, khwandiu khou hei vowel phoneme, consonant phoneme nai the. Padeihmei tuang part hei makgayna kumna zauc chamlou da khou, kathay chamlou da khou, mi kiu thu tabui bo, Ruanglat vowel system twmei hei kumna thay khou, Ruanglat writing system thay khou tw e thu Ruanglat vowel system hei ni kumna thay khang nai e. Niw reyliang khou vowel phoneme hei zauclou khou, mi khou hei tabui nai da bo tw tiki monophthong, diphthong, triphthong twmei hei vowel khou naina. Ruanglat vowel sei tabui bui bo tw tiki niw zauc khou Ruanglat khwan khou vowel chanei nai e. Mi guay kiu thu a, aa, e, i, i, o, u. Mi guay hei the. Vowel akhatna khwan ta monophthong twna thay e. Ni, monophthong tuang kumna study sw zan the reymei tuang part khou ta ni. Kumna na padeihmei tuang point khou ta niw how bam khou hei, mi vowel guay hei piupui bam, samei thu place of occurrence guay hei nai e. Mi tei kahaw khou, samei thu initial occurrence, nchung khou middle occurrence, khatni luai khou final occurrence twna thay e. Latkamv khang kabangc khou zauc khou, vowel a twmei ni English tuang alphabet khou A ta rui na, kahaw khou rui na aniu ariu ni ARIU kumna nai the, first initial occurrence khou nai na. Kumna na mi tuang vowel hei nchung khou ni nai e, middle occurrence, mi hei bui bo tw tiki tan twmei lat khou ta ni, TAN, tan tw de la. Luai khou rui na ta ni, ta twmei ni nai the ni. Tiki AE hei thu, AE kariumei zauc tei, A tw na hei rui na. Kumna na initial khou mei ke, nchung khou rui na bang twmei kummei nai na, BAENG. Luai khou thu mei kana kaniw hei final occurrence kamei hei tu mi tuang vowel hei tu mei tina. Na kumna na aniu ta kathay bammei example hei monophthong the. Monophthong hei tabui bo tu tiki, latkaeng sa pat pwkhou, hamhmei thei syllable sa pat pwkhou vowel phoneme khatna khwan chu e thei, mi ta tei monophthong kaw e. Kanei point khou vowel akhatna khwan ta monophthong twna thay e. Kathumhmei point khou rana, Ruanglat khou monophthong khwan khou vowel chanei nai e. Mi guay ki thu a, a, e, e, i, o, u. Mi guay hei the. Latkamv khang tan, taanv, baeng, pu, guay hei the. Aniu ta howna bammei example hei gay the. Monophthong hei ni aniu kumna thaylou the. Nana mi tuang chart khou ni kumna zauclou nuh e. Monophthong hei chanei nai the. Aniu tuang chart khou ni kumna howna bam the. Kumna thaylou nimei point kasei ruina, number 1 khou hei, Ruanglat khwan khou latkaeng syllable linchuang khou twmei thu middle position consonant kanei kakhou hymei vowel guay kiu tabui bui bo tei ke, a, a, e, i, u, mi guay hei thina. Baihmei guay thu middle occurrence khou kumna middle position khou mei de tu tuang e, consonant kanei kakhou ni. Kaneimei point khou bui bo, e le o thu syllable nchuang khou hamhmei thei consonant kanei kakhou mei ke, hy mak ge twna kumna dinhmei nunc ruina kumna dinclouna bam e. E le o consonant kanei kakhou hy e thei khwan tei hy lan the twna kumna sa e. Nana latkamv khang swna Rongmei, RONGMEI twmei khwan hiak samei thu spelling hei lan e. Ruangmei, RUANGMEI twna hy nina e. Rong, long, gong, tong, chengmei, CHEN ni, CH hei consonant nina. Kumtimei thu NG hei ni consonant nina. Mi consonant kanei kakhou ta ntaw how bammei hei e how na ni. Mi tei lan e tw tuang e, et cetera twmei khwan hiak hei hy lan e. Ruang, luang, guang, tuang, chengmei samei thu CH, AE, NGH, MEI twna hy nina e. Tiki ntaw ntaw swna Rongmei, RONGMEI twmei khwan hiak hei government rui ni recognize swlou khatni aniu zatmei nunc ganv sei rui ni mi khwan hiak hei sin bam khang kahowmei ni kumna nai bam tu bam tu tina. Ruangmei, RUANGMEI twmei khwan hiak hei aniu kakhou kaguangmei ni kumna nai bam the. Tiki Ruanglat writing system thaymei guay thu Ruangmei, RUANGMEI khwan hiak hei hy e the thu gaychui pung ding e twmei thu kakhat ta kum gay puni e. Samei thu bui bo tu tiki RUANG hei bui bo tu tiki Ruanglat writing system thaymei guay na thu, o, chum ding e, o, hei hei chum ran e. Aniu tuang khwan guan khou thu kumna hy ni ding e twmei kumna thay pat bam gay puni e tw tuang e. Kumna na mi tuang changes hei thu kumna government khou application hamhmei the memorandum tipna process ta lana kumna aniu kalai dat chiu puni de tiki thu kumna aniu tuang zatmei nunc ruina thu ansei ru kahaw mana, kahaw mak mana mi ta accommodate swna kumna taw thu kumna sw ni sw bam tina the. Nana kaganv ni guang dat pung e kumna aniu kumna mi tuang lam hei ni kumna thay chui bam khou kaguangmei tei mei khang tei kumna sa bam tuang e. Kumna na gay the. Taw tuang lang hei kumna monophthong tuang lang swna thu kumna gaylou the. Monophthong khou hei chanei nai the ni, aniu chart khou ni how the. Gay the. Diphthong hei tabui bo twmei zauc da khou, latkaeng sa pat pwkhou vowel khatna khwan khou rui kahouh lana luai pwkhou vowel baihmei khwan khat ni chu dat ri thei mi ta tei diphthong kaw e. Diphthong twmei thu vowel kanei kariumei tw tuang e. Ruanglat khwan khou diphthong khwan tachat nai e. Mi guay kiu thu, ei kazauhmei the, ou kazauhmei the, ai kazauhmei the, au kazauhmei the, ia kazauhmei the, iu, ua, ui, mi guay hei the. Latkamv khang kanei, kai, khou, pui, ni, mi kum guay the. Tau hei diphthong tuang definition ta kaluaina salou da ni e, latkaeng sa pat pwkhou, vowel khatna khwan khou rui kahow lana luai pwkhou, vowel baihmei khwan ni chu da rei thei mi ta tei diphthong kaw e, ni chart khou ni how bam the. Diphthong hei tachat nai e, aniu khou, mi tuang Ruanglat writing system khou ni, mi tuang guay hei aniu thay khou na hei vowel hei monophthong kum hi bo, diphthong kum hi bo, triphthong kum hi de puni bo. Mi guay hei thay the, aniu tuang Ruanglat writing system hei chiu puni the, basic pang the, aniu ta cham lamei ha. Kumna thaylou nimei ruina Ruanglat khwan diphthong khou ie hamhmei thei uo kazauhmei ni, mei ke karingmei hei. Kumna na ta aniu figure khou how bammei re. Io sam hei io hei khwan consonant kanei kak khou mei ke. Io kariumei ha khwan luaimei final position khou na nai e. Latkamv khang swna nai riu, riu tu khou ni, r i o twmei nai na ni, ni hei tu lai the. Nai tiu, sa tiu, sw tiu, ti tiu, sw riu, tu gay tiu, zauc tiu, zauh riu, zip riu, et cetera ni, mi guay the. Mi khou hei aniu question sw da nuh e. Akumh tina mi diphthong guay hei pat tuang cho ni, diphthong hei bukuang hei pat tuang, monophthong khou rui na pat gay tuang na kaniw hei. Tiki thu diphthong hei tabui kumhmei thi khou pat to twmei tei aniu kumna zauc cham da zauc khou. Ei kariumei, ei ni twmei hei tabui kum pat bo tu ki monophthong a le monophthong i hei kariumei ganv khou, ei sam thu ei twmei khwan hei pat rui na. Kumna na ou kariumei hei tabui kumhmei pat to, ou twmei hei, ou ni. Monophthong a le monophthong u hei kariumei ganv khou ou, ou pat rui na. Kumna na ai, tina long a kazauhna ai, ai tw patmei hei ai si, ai kariumei na. Kum ti mi hei tabui kumhmei pat bo tu ki monophthong aa plus monophthong i hei kariumei ganv khou ai ni, tina sa saengmei puni na long a ta sin puni na se. Kum tina not to confuse with ei ni, hei tu rui na ai. Tau hei ai rui na ai, tina stretch na mai mei tu ni he. Nana, tau diphthong au kariumei hei tabui thia khou, au, tabui thia khou mi hei pat to tu tiki monophthong aa kariumei, aa ta le, sam thu long a le monophthong u hei kariumei ganv khou au, au ni, au pat tuang na. Kumna na monophthong i le long a, monophthong long a hei sam thu double a kariumei ni, long a tu ni he. Mi hei kariumei ganv khou ya, ya tina saengmei ni he, sound tei ma rana sa suai mai bam nuh e. Tiki thu kumna understanding khang tei kumna salou bam tuang e. Kumna na monophthong i le monophthong u hei kariumei ganv khou u, u pat ta the ni. Monophthong u le long a kariu dam ganv khou ua ni, kummei pat re ua hei. Kumna na monophthong u plus monophthong i kariumei ganv khou ui, ui hei kumna pat re na. Mi hei the diphthong patmei thia ha. Nana diphthong guay hei monophthong khou rui na pat tuang e twmei ta kumna salou tuang the. Ai the mi tuang tau tiilou bammei chart khou ni kumna aniu ningtow ganv tei kumna zauclou nuh e. Ai the tau hei triphthong hei kumna zauc ta cham zauc khou. Triphthong hei tabui bo tu tiki latkaeng hamhmei thei khwan lang khat khou vowel kathumh khwan nai thei mi ta tei triphthong kaw e. Tau hei point number 2 khou zauc khou vowel kathumh kariumei khwan tei e twna kumna sa e. Point number 3 khou Ruanglat khou ni triphthong kanei nai e. Mi kanei kiu thu iau, uay ni, mi hei na kaneina dina latkamv khang liau, phiau, luai, tuai twmei hei triphthong kazauhmei the. Nana ni tuang chart khou ni kumna zauclou nuh e, triphthong hei kaneina e. Nana triphthong hei kumhmei thiak swna pat bo tw tiki, I A U hei kumna pat bo, monophthong I plus long A plus U hei kariu mak ga ho, iau ni, iau pat tuang e. Kumna na triphthong uay hei tabui kum pat to tw tiki, monophthong U le monophthong long A tei plus monophthong I hei kariu mak ganv khou uay, as shown in the figure ni, pat tuang the. Ai the, kumna na ni tuang figure khou hei zauclou dat luai nuh e, monophthong hei chanei nai e, diphthong hei tachat nai e, triphthong hei kanei nai e. Heikum ta thu aniu khou question khat pat dat bam nuh e na. Akum tina long A samei thu double A ni aniu khou monophthong khou A A twmei how ding la, kumna na le A E twmei nai e. Akum tina A A le A E hei monophthong khou kazauh bam tu cho ni, zauc ncham dat zauc khou. Answer thu tabui bo tw tiki, long A sam thu A A le A E hei digraph bina combination tei ni digraph e. Twmei thu kahiak kanei rui khwan khatna khang piu e. Kahiak kanei rui khwan khatna khang piu e tw tuang na kum tina re. So they are monophthong, diphthong khang aniu confuse sw bam nuh na. Tiki thu mi kanei hei, mi vowel kanei hei monophthong de twmei ta kumna salam tuang the. Ntaw thu kalang panguhmei zauc dat cham khou, mi khou hei digraph twmei hei zauc khou, digraph twmei kiu tabui cho twmei tei ni. Digraph hei kahiak kanei rui khwan khatna khang piumei ni tei tei e, digraph samei kiu. A A le A E ta point number 2 khou how bammei hei monophthong rana e, digraph e. Twmei thu kahiak kanei rui khwan khatna khang piu e. CH, KH, PH, TH ta naina bammei hei mi guay hei ni digraph mei e. Kahiak kanei rui khwan khatna khang piumei e. Kumna na ta CH, KH, PH, TH bammei hei consonant e. Consonant hei tabui bui tei cho twmei aniu cham kathay kai puni, magayna khwan lou khou. Point number 3 khou A E hei K khatni NG rui final swmei sound hamhmei thei latkaeng khou na piu e. Medial occurrence only tw tuang e da. Kaniw hei ni latkamv khang K final sound khou mak ni kachung khou A E kazauhna thak, rak, kak, et cetera ni guay the. Latkamv NG final sound khou tabui bui nai bo tw bang, chang, lang, hang, et cetera ni guay the. Nana kaluaina digraph hei tabui bo tw tiki digraph hei kahiak kanei rui khwan khatna khang piumei ni tei tei digraph twna kau e. Charukmei kumna zauc nunc cham khou, kalang charuk khou hei ruangclat consonant twmei kumna zauc nunc cham now khou mpeyna kathuk naimei point mei the. Mi hei ruangclat writing system thay khou tw de thu ruangclat tuang consonant kiu tabui bui ta cho twmei tei ni thay kage nai e. Point number 1 khou hei ruangclat khou consonant khwan 18 nai e. Pa gay khang A haplouna pa nuh e. K hei ka twna pa nuh e. T hei ta, P pa ni, aniu ka kha ga Hindi khou ni A khwan haplou gay khang dana se. Ka kha ga mi tei kumna aniu pa gay khang A hei haplouna pa nuh e. Consonant guay kiu thu tabui bo K, T, P, KH, TH, PH kum kazauhmei ni ka, G, D, B, NG kazauhmei nai the, N kazauhmei nai the, M kazauhmei nai the, CH kazauhmei nai the, S, Z, R, L, H kumna nai hena. Tau hei aniu point number 2 khou pa gay khang A haplouna pa nuh e twmei tei tau box diakmei khou kumna lou bammei tei kumna pa ta nuh e. Ka, ta, pa, kha, tha, pha, ga, da, pa, nga, na, ma, cha, sa, za, ra, la, ha ni. Kai the, chaneimei, kalang chaneimei khou kumna zauclou dat cham khou, nukuang khwan twmei hei, prenasalized sound twmei tuang hei, part chaneimei khou kumna zauclou khou. Mi hei ni kabi swmei khwan, Ruanglat khou kabi swmei khwan the. Nukuang khwan, prenasalized sound twmei kiu tabui bo tu tiki tangnang mangbi khou balay rui pat ana nukuang chaeng tipatmei khwan kiak tei e. Kumna sa e. Point number 2 khou, Ruanglat khou prenasalized siak azuh nai bo tu tiki kathumh nai e. Point number 3 khou nukuang khwan ti hei M, N, NG piuna hi e. Mi tuang ta hylouna bammei M, N, NG hei kaniw tuang role hei kanei nai na. Kaniw hei prenasalized siak samei thu nukuang khwan khang ni piu the. At the same time, kaniw hei consonant ni ding si, aniu hei tei kaguak mak khang sw ni the. Kumna na, mi hei rui latkaeng kabah tipat ngam e, kaniw hei ni. Kumna point number 5 khou nukuang khwan hei khwanlang kahow khang na nai e, khwanlang nchung khatni luaimei khou nai e. Samei thu tabui bo tu tiki latkaeng tuang kahu khou na kaniw hei nai bam ni si. Like mpui twmei khou mei, now ni, NG, NG hamh the, M, N kahu khou na nai bam ni. Luaimei khou kummei nai kan ni ta thu, they play the role of consonant ni. Prenasalized khou kahu khou na, pre samei tei kahu khou nai e twmei ta kumna ningtow lou khou. Nana latkaeng tuang kathei zay hang bammei the, bai bai hang kachung khou mei bai hang nai dat kan ni ta thu kaniw hei consonant tuang role tei lou ta bam the twmei tei aniu thaylou khou. Nana latkamv khang swna prenasalized tuang ntan twmei khou N, T, A, N twmei khou hei N hei prenasalized sound the. Mpui twmei khou ni M hei prenasalized the. Now tu khou NG hei, NG, GOUH ni, NG hei prenasalized khou kumna role lou bam tuang the. Nthan, mphuammei, ntandimei, nganv ni, nganv samei thu bachelor ramhmei the, nganv ni male tei kumna refer sw tuang na, nganv tu khou ganv, ganvmei tw nuh mak ge, ganvmei tu tei thu G double A N na kummei ramhmei the, G A N na kummei hi tei thu, it doesn't refer to male or bachelor, but aniu prenasalized khou rui na nganv, NG, G double A N V, V khou indicate swmei thu falling tone, nganv tw tuang da. Ai the, thungc ku the. Kalang tasatmei khou, Ruanglat khwan guan, Ruanglat tone system twmei hei kumna kathay dan cham da khou. Ruanglat khwan guan, Ruanglat tone system samei hei tabui bo tu tiki khwan nchammei latkaeng khat hei sabum kai, sangang ku, samphay pwkhou kabah bai baina pat rui the. Mi lat ta tei khwan guan naimei lat twna thay e. Ruanglat hei khwan guan naimei lat re, khwan guan samei ta tone ta re. Na khwan guan hei Ruanglat khou kabi swmei khat re. Padeihmei khou mphaymei samei thu level tone, bum kaimei khwan guan, falling tone, sangang kumei khwan guan, rising tone, khuk twmei khwan samei thu ruakna kham kha khwan guan, glottalized tone nai e. Ruanglat khou C, V, H, Y, W mi guay khou hei value kathan tiilouna tone symbol hamei the tone hi hiak tiswlou the. Mi khou hei H hei consonant tuang role ni lou e, khatni glottalized tuang khwan guan hei ni lou e. Kanei kamei hei role kanei play ta bam tuang san the. Nana mi tei confuse tan khang niw thaylou bam khou tu tuang e. Kumna tau hei Ruanglat khwan guan hi hiak, Ruanglat tone marker ni mi hei, zauc zauc khou ngang kumei khwan guan ta C piuna madan e. Samei thu C hei kumna piuna madan e tu tuang e. Example, guay, guay, sik ni, ni, suang, tukuk, nana point kanei kha rukna kham kha khwan guan ta H piuna madan e. Example, latkamv khang swna guay, mi hei kau ta sa tuang na. Point number 3, bum kaimei khwan guan ta V piuna madan e. Latkamv, example swna bam, sit, B A M V. Ta V hei la bam hei bam twna sang ram the, bam twna sang ram the, bam in falling tone. Bum kaimei khwan guan khou kumna sa tuang the. V hei ta consonant M tang nai tuang the. Mi hei falling tone e twna indicate sw tuang the. Padeihmei khou, point khou, bum kaimei khwan guan khou, I phaan Y, U phaan W piu e. Example, latkamv khang swna guay, sum all, meic guayna, guay, meic guayna ta ni, kaguayna kummei kumna refer sw tuang e. Bu, sum kha bu khou, B U, sen mak khe, bu tw mak khe na, bu, ni falling tone khou kai de na, paling thu B U tw bam tuang na, falling tone mei zaeng khou rana, W hei kumna, U phaan kumna hi en si. W hei kani ta thu falling tone nai the, mi tei tabui bo U phaan aniu sin tuang na. Kumna na guay khou ni G U A I ni, guay tw kai ta thu falling na, kum ta thu I phaan hei Y si no tw tuang de da. Mi tuang, latkaeng pang rana samei kaba thu I phaan Y tw na, bum kaimei khwan guan khou I phaan Y tw thu guay ni. Hei mi hei falling tone ni na kum timei thu I phaan hei Y sin tuang e. Kumna na U phaan W piu e twmei tei, B U hei ni phaan B W, mi hei bu, moon ram the, month ta sa tuang na, refer sw tuang na kum tina. Mi tuang, sam thu bum kaimei khwan guan khou V hei sin tan tan mak ge na, I phaan hei Y sin ganv na puni, U phaan hei W kumna sin puni tuang e. Difference tei, apart from these two, we have to use V, like bam in falling tone. B A M V hei kumna sin puni. Difference tei ni. Na point number 5 kailou khou kumna Ruanglat khwan guan panuh khang rui C V H Y W mi guay khou hei value kathan tiilouna tone symbol, tone hiak tiswlou the. Kakui kaluang swmei khwan guan padeih mi hei zauc khou Ruanglat khou hei kakui kaluang swmei khwan guan padeih RLS sam thu Ruangmei Literature Society rui chak palou e. Mi guay kiu thu tabui bui bo tw tiki, reymei khou phaymei khwan guan, samei thu level tone, bum kaimei khwan guan, falling tone, ngangkumei khwan guan, rising tone, rukna kham khat khwan guan, glottalized tone, mi padeih hei kakui kaluang swmei khwan guan the. Mi hei thay chuyna thay khang kumna zauc chamlou khou, reymei khou phaymei khwan guan, level tone twmei hei kumna zauc chamlou khou, Ruangmei Literature Society rui phaymei khwan guan ta madan mak ge ni, level tone ta kum nina re twna value kathan tiilouna kumna tiiloumei tuang mei kana. Point number 2 khou tei, hi pwkhou ni mi khwan ta madan khang kahiak hi mak khe. Latkamv khang, sam thu example khang swna, lai, pot ni, mi hei level tone nina, lau, field, guay, once, ra, to dismantle, ganv, gari, hi, to scratch ni, mi kummei guay khou hei, madan khang ram kahiak value kathan tiilouna kumna niw sw mak ge na. Ruangmei Literature Society rui na phaymei khwan guan ta madan khang kahiak ni tiilou mak ge twmei tei niw kumna thay khang the. Kaneimei khou bum kaimei khwan guan, falling tone hei tabui bo tw tiki, V ti hei value kathan tiilouna bum kaimei khwan guan hi hiak swna lat thaulouna piu the. V hei final syllable khou bammei thei, mi tei normal or universal V khwan hamh the, falling tone symbol the twna la nina the. Latkamv khang kha, fish, bam, sheet, ganv, G A N V ni, time, thanmei, question, latkamv, example, kha, help, mi hei the. Khat rui na, I zam falling tone hiak swna Y ti hei value kathan tiilouna lat thaulou the. Samei thu, bum kaimei khwan guan khou I phaan Y piu the tw tuang e. Mi hei aniu thay chuyna thaylou khou, mi guay hei thaylou the thu, aniu Ruanglat writing system hei mpeyna hi chuyna ni hi ngam puni. Pa ni pat, meic rammei rana hyloumei tei ni pat chuyna pa ngam puni. Kumna na mi hei latkamv khang swna nym, RS, NYM sa ta thu, falling tone tuang hei na nym ni, nym twmei khan, nym twmei khan na, nym hei na, P twmei ni head tei tabui ra P, P twmei khan na si rising tone khou P twmei ge head tei ni, P twmei ge na, fall level khou ni ram the. Tiki thu, mi hei tabui bo tiki P, falling tone khou bam hei na. Samei thu, I phone Y si nam hei na, kum tei thu falling tone kai e, P tw tuang da. Hi tw ta thu, HY hi ta thu, I phone Y hi hei na falling tone khang ni. Kum ta hi tw ta tu scratch tw na, tiki ho tau hei hi tw ta na HY tim ho falling tone khou kai the. So this is all about to write. Direct himei khou mai ni. Kum ta rui na, syan, money, lai, to follow, guay, call, ra, God. U zam falling tone hiak swna, W ti hei value kathan tiilouna, lat thaulou the. Samei thu, bum kaimei khwan guan khou U phone W piu the, tuang e. Latkamv khang dawmei, answer, bu ni, mi hei moon or months tei kumna sa tuang e. Mi khou hei bu twmei khou, BU si nuh mak ge, bu tw nuh mak ge, bu tw nuh mak ge na, rising khou ni ram mak ge na, tiki khou bu tw hei na. So, U phone hei W sin the, bu falling tone the. Kumna nang tau hei dawmei, answer twmei khou tei ni daw, DAU sin bam nuh tuang na, dawmei tuang. Answer thu U hi tei thu, dawmei tw bam he. Tiki thu, mi hei dawmei tw tuang de na, falling tone khou kai na se, kum ting thu U phone hei DAUW na sin tuang e. Last point khou tei falling tone khou I le U kanaimei kazauh e thei nkhamhmei tei kalai e. Sam thu, karak lat thu I le U ni kariumei ganv thei na ni. Mi khou tei falling tone bammei tei thu, nkhamhmei letter tei kalai puni tw tuang e. Latkamv khang bui, spare tei hei BUI hi bam nuh tuang na, tiki thu bui twmei hei falling tone mei zaeng khou rui U tei W khang kalai nuh mak khe. Tiki thu, last khou bammei I tei hei Y khang swna falling tone louna, falling tone indicate swna Y hei last letter tei kumna kalai tuang the. Mi khou hei, I zam falling tone hiak Y tei hi tina the ni, bui twmei khou hei. Mi tuang hei kumna thaylou lou khou. Kathumhmei khou, lang pumei khwan guan rising tone hei tabui bo twmei kumna zauc lou khou. Reymei point khou rising tone hiak khang C ti hei value kathan tiilouna lat thaulou e. Mi C khwan kiak khwan hei Ruanglat khwan khou mak e. Kumna mi khwan kiak ti hei value kathan tiilouna, lang pumei khwan guan hi hiak swna lat thaulou the. C hei syllable final khou bammei thei, mi tei kalun lung swmei C khwan hamh the. Sam thu, kalun lung swmei universal C khwan hamh the tw tuang e. Next point khou tei, mi tei lang pumei khwan guan madanmei hiak, samei thu rising tone symbol the twna thaylou khang the. Latkamv khang, gan, GAN, gan tw bam nim khou tei, gan tw ta kan thu rising hina. Kum twna N tang hei C lou tuang na, to throw away. Gan, GAN hei kari he. Khou tei N tang C lou ta rei thu thu, gan tw ta pei na rising tone ku de hina, kum tin thu to throw away, niw rap ganmei ta rei na se. Kumna na lai tw kan ta thu, to change, kalung lai the, ni, khou ni C bam the. LAIC. Last khou C naimei hei kalun lung tuang universal C tei hamh the. Rising tone khou kumna pronounce sw khang the tw tuang he. Lai tw bam tei la, lai tw bam na. Hei thei lai tw ku ta ka hin si, it is in rising tone. Okay. Kumna suang twmei ni kumna nai the, SUANG tang C lou kan e thu thu, rising hina. Suang ni, suang. So, to cook tw tuang na. Ra, to tell. Ra tw mak ge, ra tw mak ge, mi khou hei ra tw khang na, R A tang C la kan ta tu rising tone the. So, R A C hei to tell, which is ra, name. Nana P A C hei ni read tw tuang na, pa tw tuang na se. Pa ram ge, pa ram ge. It should be pronounced as pa ni. Ma rising tone khou ma sa tuang the. Tei ta guang hei crawl tei kumna mean sw tuang na se. Guang tw tuang na, guangmei tei rui ngana guangmei kummei ni, kamei guang guang e ni. Na, niw tau pham lung khou, nang kummei khwan guan hei kumna thaylou ni the. Padeihmei khou ruakna kham khat khwan guan samei ta glottalized tone hei tabui bo twmei zauc da khou. Reymei point khou mi khwan guan ta madan khang H ti hei value kathan tiilouna i e. H hei syllable final khou bammei thei, mi tei kalun lung swmei H khwan hamh the. Ruakna kham khat khwan guan madan hiak, madanmei hiak the twna la nina the. Latkam, ganv, sama lightning ni, G A N twmei khou hei ganv, ganv tw the, kari ta ni. Tiki C lou ta kan ta thu ganv tw ta to throw away ni something. But here we put H to indicate this word is in glottalized tone. Nte ho G A N H tw ta thu ganv se. Aniu khou glottalized na, na twmei tuang rap khat ni. Glottalized tone tei kumna indicate sw tuang na. Ganv, lightning nai the, light, to pour, suang, quick, guay, kau, ra, to cheer or roar swmei tei ni. Nana guay, kau mei nai the. Thaylou nimei hei tuang point sei hei kumna zauc khou reymei point tei H hei Ruangmei khwan khou phoneme consonant ne. H hei khwan guan madanmei hiak khang swna ni piu e. Ruanglat hi thaulou reymei nunc rui piulou the. RLS rui ni piu bam the. Kum tina ntauh thu value kanei khang piu bam e, consonant le glottalized tone marker. Latkam, hi, H I H, both ni. Mi hei, H hei, they have a dual role. One is consonant and one is for indicating the glottalized tone. Kum tim ho kamei hei role kanei bam thena. Reymei khou kazauh khou ni ta thu, that indicates consonant. Last khou bammei ta thu, final position, syllable final position khou bammei ta thu, kamei hei glottalized tone indicate sw tuang the, twm tuang the. Kum tina piupui bam tei kumna ni thay bam tina re, mi hei kumna ni thaylou khou. Difference khatni example khou rui ni kumna thay chuyna thay bam gay kan the twna lwm e. Tau hei kalang sakiumei, khwan guan kalaimei, tone shift twmei tuang lam khou kumna zauc ta cham khou. Khwan guan kalaimei, tone shift. Point number 1, khwan guan kalaimei, tone shift twmei thu latkaeng zam kabah thu kalai mak tiki, khwan guan thu kalai twmei tei. Ruanglat khou khwan guan kalaimei, tone shift nai e. Khwan guan kalaimei hei Ruanglat khou khwan khou kabi swmei lwnlung fundamental elements khat re. Mi hei grammar le karian nai e, kumpui zaeng rui Ruanglat hymei khou tone shift hei hy e. Latkam, genitive case khou glottalized tone hei rising tone khou kalai e. Latkam khang kumna zauc zauc khou, cha hei cha twna khwan guan kalai e. Example A khou tei kumna zauc nuh e. Nriangluangmei cha zang gay e. Nriangluangmei cha, cha, kaling thu cha tw tuang na ti tei e. Tiki hu cha tw bammei hei rising tone khou na. Mi hei tone shift twna kaw na se, kalunlung khou nai bammei cha tei hei cha twna kumna. Kabah thu cham de, tiki hu tone shift twmei tei kumna. Ai tu nriangluangmei cha zang gay e. Khoupummei cha zang gay e. Ni example B khou tei, cha nui cha zang gay e. Cha nui cha zang gay e tw nuh mak ge na. Cha nui cha zang gay e. Zang gay e. Nana kaneimei khou tei ni kumna zauc da khou. Zauc hei zauc twna khwan guan kalai e. Example C khou tei, napnaeng, napnaeng zauc zang gay e. Namnaeng Zauc Zanggay e tw mak ge na, Namnaeng Zauc Zanggay e. Di khou tei, Zauzianlungc kai zauc ndai e, ni, Zauzianlungc kai zauc ndai e tw mak ge na, Zauzianlungc kai zauc ndai e. Sam tu, Kalunlung tuang zauc, glottalized tone khou nai bammei tei, rising tone khou kalai na. Tiki thu kabah thu baina it zauc ta mean sw tuang e si. Heikummei tei e khwan khwan kalaimei samei kiu. Hei the, kalang paruhmei tei kumna zauc dat cham zauc khou. Mak le mak, usage or differences, tabui tuang khenamei nai ba, tabui tuang aniu thaylou nuhmei nai ba twmei. Mak le mak twmei tuang lam khou ni. Mak versus mak, usage or differences. Tei kumna zauc zauc khou. Mak hei noun thei khou sinsw e, latkam nap mak khe ni, noun tang sinsw e tw tuang the. Noun hei nap twmei hei noun ta rui na rice ni, hei tang hei mak khe. Mak hei verb thei khou sinsw e, latkam ai agay tu mak ge ni, ai agay tu mak ge. Verb rui na tumei hei ni, mi tang hei sinsw tuang na, mak hei verb thei khou sinsw e ni. Ai agay tu mak ge, ai zanna tu mak ge, ai zan tu mak ge ni, mak ge. Mi hei verb thei khou sizin the, mak rui na tabui bo, noun thei khou sinsw the. Mi tuang difference tei zauclou nuh the. Kalang ruhna khat khou hei kumna zauc dat cham lou khou. Tuang le zam, usage or differences. Tuang hei physically possess swmei case khou sinsw e. Samei thu, latkam khang swna nang tuang suitcase ni physically atuang puat akhat nai bammei khou hei ma sinsw tuang na. Latkam khang nang tuang suitcase, atuang pirun, nang tuang gari ni, nang tuang computer twna ni, kamei tuang physically aniu how bammei puat pang ta rui na. Kanei mak rui na zam twmei zauc da khou, zam hei abstract form khou naimei ta e ni. Latkam khang azam pary, nang zam voice, nang zam how gaymei lun, twna zam gun, et cetera kummei nai na. Physically naimei puat hamh makmei kaniw hei abstract form khou naimei ta rui si. Kumna mi kummei khou tei zam hei kumna sizin na, nang zam voice twmei ni. Ruhna kanei, KTP rui final swmei khwan khou hei hi nimei luan hei tabui bo tw tiki K swmei, K swmei khwan khou G piuna K, go twna hi e. T swmei khwan khou R piuna re, ro piuna ne. P swmei khwan khou B piuna be, bo kumna hi e. Mi hei tabui bo tw tiki Ruangmei speech sound khou K final khwan hei straight swna vowel khwan le kariu pwkhou G khwan pat re, lage, pago twmei kummei ni. Mi hei G khwan hi makna E khwan na hi e thei aniu zam speech sound tei latna chu e. Sapanmei khwan tei le ncham mak e. Sapanmei khwan tei le ncham khang G hei E kazauhna ge, go twna hi e. Mi tei kumna T final swmei khwan khou R piuna re, ro, P final swmei khwan khou be, bo twna sapanmei khwan tei hi e. Kalang ruhna kathumh khou hei M, N, NG rui final swmei khwan khou niw zauc nchamlou da khou. M, N, NG rui final swmei khwan khou hi nimei luan hei tabui bui bo tw ki reymei khwan, reymei tuang point khou tei M, N, NG rui final swmei khwan khou thu E, O na hi bam sini khwan tei nchumhna chu e. Kumpui zaeng rui me, mo, ne, no, nge, ngo hi mak e. Latkamv khang bam e, gan, gan e, thingbang e, cham o, ran o, lang o, ni kumna hi na se. Khou hei me, mo, no, ne, mo mi hei hi mak ge na, m, n, ng tuang final khou ni. Mi hei ni mpeyna important swmei point khat the. Kalang ruhna padeihmei khou vowel rui final swmei latkaeng tang hi nimei thiak hei kum e twmei tei ma zauc sam khou vowel final swmei latkaeng tang e, o hei hi e. Latkam, sa e, ti e, lou e, tu e, sa o, ti o, lou o, tu o, ni na hei the. Kalang ruhna pangu, inclusive and exclusive. Inclusive and exclusive khou tabui bo? Anei twmei khou inclusive na, nang le ai le kazauh hei si. Kum tim khou inclusive. A, n, e, i hei anei exclusive sw de hina. Anei twmei khou nang ta kazauh mak khe. But ai hei meic guang khat le anei tw tuang na. Anei ni RLS rui na hi bammei luan tei sa bam tuang e. Baihmei luan khou thu hei hei alter sw kanmei ni kumna nai confusion mpeyna kumna nai bammei ni nai tiki thu RLS rui na hi bammei tuang luan khou ta ai sa bam twna re. Point kaneimei khou tei aniu tw khou inclusive. Nang ni, ai ni, kamei ni, aniu kazauh the. A, n, i, w ni hei sin hina ni inclusive. Tiki thu a, n, i, u hei aniu exclusive sw dat tuang. Aniu tw thu nang ta kazauh kana aniu ni, you are not included here. So mi hei exclusive tw tuang na. Mi hei thaylou khou nai the. Kalang ruhna charuk hei kumna zauc da khou, Ruanglat khou ganvphiu, bu, tingmik, khwan ganv zanc na zauc da khou. Ruanglat khou ganvphiu ruh zanc, Mercury tei hei neihlum ganvphiu twna kau e. Venus tei hei niw Ruanglat khou ganvphiu. Kathumhmei khou Earth tei hei kandih ganvphiu. Mars tei hei tingsan ganvphiu. Jupiter banza ganvphiu. Saturn tei hei kachai ganvphiu. Uranus tei hei tingku ganvphiu. Neptune tei hei chakan ganvphiu. Pluto tei hei tingsei ganvphiu. 10 khou Samantha tei Samantha tw khou the. Neih dak tingmik chanei zanc, neih nei Sunday, neihlum ganvphiu zanc khou guay lou pat tuang e. Ganv nei hei Monday tei sa tuang e. Mi hei ganv ganvphiu zanc khou rui lou pat tuang e. Kathumhmei khou di nei Tuesday, kandih ganvphiu zanc khou rui lou pat tuang e. Tingsan nei Wednesday, tingsan ganvphiu zanc khou rui lou pat tuang e. Banza nei Thursday, banza ganvphiu khou rui lou pat tuang e. Kachak nei tei hei Friday twna kau e. Mi hei kachak ganvphiu zanc khou rui lou pat tuang e. Tingku nei Saturday, tingku ganvphiu zanc khou rui mi hei lou pat tuang e. Tingku nei samei hei Saturday tei ni. Ruanglat khou bu ruhna kanei zanc, mi hei tabui bui bo tw tiki, Chaga bu samei hei January, Nanu bu February, kathumhmei khou Banrau bu March, Ginki bu April, Maliang bu May, Tunngai bu June, chaneimei khou Duiluang bu July, tasatmei khou Pukpha bu August, nine khou Lautai bu September, ruhmei khou Banchat bu October, ruhna khatmei khou Matui bu November, ruhna kanei khou Ganv bu December. Mi hei Ruanglat khou bu ruhna kanei zanc the. Tau hei Ruanglat khou kum ganv padeih zanc nai e. Mi tei tabui bui bo twmei zauc khou, reymei khou chariak samei thu spring tei the. Mi hei tabui bui bo February khou ruina April phey namei tei the. Kaneimei khou ntun, summer, mi hei May khou ruina July phey naimei tei the. Kathumhmei khou chakan, autumn, August khou ruina October phey naimei tei the. Padeihmei khou tingsei, mi hei winter tei sa tuang e. Mi hei November khou ruina January phey kumna naimei tei the. Mi hei Ruanglat khou kum ganv padeih zanc the. Kalang ruhna chanei hei kumna zauc da zauc khou, unused letters of Roman alphabet. Mi hei Ruanglat khou aniu ta piuna bammei hei, howna bammei hei Roman alphabet de. Aniu tuang Ruanglat khou utilize swna bukumhmei hi khou ta writing system khou hei tabui kumhmei thiak swna aniu lat hei hi nuh puni bo twna kathayna sw bam tuang e. Mi khou hei Roman alphabet khou Ruanglat khwan makmei hiak sam thu unused letter hei tachat nai e. Mi guay kiu thu C, F, J, Q, V, W, X, Y. Mi hei mak khena tachat the. Kumlana point kha khou tarana Ruanglat hi khang lat thaulou makmei Roman alphabet mi guay, mi hei padeih nai e. Mi guay kiu thu F, J, Q, X, mi padeih hei Ruanglat hi khang lat thaulou makmei Roman alphabet pang the. Na point kaneimei khou tiki mi hi guay hei Ruanglat khwan hi khang piu mak ge, tiki loan word guay khou thu piuna hi e tw tuang e. Aniu tuang lat khou swna ho, naina bammei aniu tuang lat khou ho, mi hei hi khang lat thaulou mak khe, mak khe. Tiki thu loan word khou hi e. Loan word ki tabui bo twmei zauc da khou, a loan word is a word adopted from one language, the donor language, and incorporated into another language without translation. Aniu translation swna direct himei ta ni, like X-ray twmei hei aniu lat khou mei kana kum timei thu loan word swna X-ray twna kumna hi kan puni na, himei ganv khou. Heikumhmei tuang aniu lat khou thu mak tiki meic baihmei lat khou thu nai, hi khang thu kage nai twmei ganv khou heikumhmei latkaeng pang ta thu kumna hi puni tw tuang e. Kalang ruhna tachat hei kumna zauc da cham khou, khwanlang, syllable, vowel cluster, consonant cluster, mi guay hei kumna zauc da cham khou. Khwanlang, syllable sam hei tabui bo tiki lat khatni latriak, grammar, kathaymei khou latrian samei thu sentence, latkaeng sam thu word, khwanlang, syllable ta khak langna kathay e. Syllable twmei hei latkaeng khou khwanlang akhat tei e. Mi hei kabah naimei nai e, kabah makmei ni nai e. Latkamv khang reymei khou kai, mi hei khwanlang syllable akhatnamei latkaeng e. Tachat, mi hei khwanlang kanei naimei latkaeng e. Tachat hei syllable akhat khat re. Mi latkaeng hei baibak pat re thei syllable kanei nai e. Syllable khat khat hei kara rana kabah pat ngammei khwanlang rana e. Gadaibut, mi hei syllable kathumh latkaeng e. Ga hei ga tei e, dai hei daihmei tei e, but hei chingbut tei e. Syllable kathumhmei kabah nai ngam e. Mi tuang example khou rui na, ma khwanlang samei hamei the syllable samei hei thay bam gay khang e twna lwm e. Tau hei vowel cluster khatni consonant cluster hei tabui cho zauc khou. Vowel cluster, Ruanglat khwan khou vowel cluster nai e. Vowel cluster twmei hei syllable khat khou vowel khat khang suang gayna kariumei tei e. Ruanglat khou diphthong, triphthong rui vowel cluster sw the. Consonant cluster hei tabui bo tw tiki, Ruanglat khou consonant cluster khwan hei mak e twna dinmei nunc rui kumna chaplouna bam e. Latkamv khang swna kabangc khou zauclou khou, reymei tuang example hei bansara twna hi e. Duina, kumna hi bo tw tiki bansara, B A A N C H louna apostrophe louna R A, bansara twna hi nuh e. Tiki thu bracket khou hilou bam the, bansara, B A A N C H R A, heikumna hi kariu e tei thu nkhuay the. Mi kumna hi tei thu nkhuay the tiki duimei khwan tei, luan tei niw hi tei thu nchumh mak e. Palup twna hi e the, hi e. Duina palup, P apostrophe L U P twna hi nuh e. Charyn twna hi e. Duina charyn, C H apostrophe R Y N ni. Mi tei kumna example padeih, panguh, charuk, pari, tarau, tarai ni. Heikumna, hei tei ni kumna zauclou nuh the. Ni tuang screen khou how bammei kumna ni. Ma, mi hei zaucloumei ganv khou nangniw khang ni kumna thay bam kan e twna kumna lwm e. Ruanglat hei kumna samlapna zauhmei ganv khou tabui bo tw tiki khwan guan naimei lat re. Ruanglat hei kandih nam ru khou khwan guan naimei lat pang khou akhat the. Kabah naimei latkaeng akhat hei khwan guan baina sa pwkhou tone shift khwan guan kalaimei Kabah ni bai thei mi kumhmei lat ta tei khwan guan naimei lat tonal language na thay e. Bam thu aniu tuang Ruanglat hei ni tonal language the. Mana mi hei khwan guan naimei lat the tw tuang e. Consonant 18 nai e, mi tei aniu how kan the. Monophthong 7 nai e, mi tei aniu how kan the. Diphthong 8 nai e, mi tei ni how kan the. Triphthong kanei nai e. Mana V, C, H, Y, W hei khwan guan madanmei hiak tone markers na ni piu the. Prenasalize hiak kathumh nai e, M, N, NG. Tone hiak panguh nai e, aniu ta how kan the, V, C, H, Y, W. Consonant final charuk nai e, P, M, K, NG, T, N. Ni mi guay hei the. MCQ, multiple choice question. Mi hei aniu bonus point swna sei hei kumna kathay zauclou khou ta tuang e. Kathaylou kan khou ta rana tabui bui aniu thay bo twmei ta ni. Mi hei question naina bam the. Reymei tuang question hei Ruanglat hymei khou prenasalize sound hei IM, comma, IN, comma, AN, dot, dot, dot. Option kanei na the, A, B tei nangniw rui tick sw nimei. Lungning khou tick sw bam tho, answer tiilou puni, hy e, hy mak ge twmei ni. Question kaneimei khou Ruanglat hymei khou consonant kanei kakhou O nai e, O mak ge ni. Mi tei ni khat bam tho. Gay the, question number 1 tei kumna kailou khou. Question number 1 tei hy mak ge twna kumna sa ni the. Kalam thu bui bo tw tiki prenasalize sound hei M, N, NG kumna hyna. Tiki thu tiilou bammei hei IM, IN, AN twna kum naina ni mi hei la the, mi zaeng rana hy mak ge twmei tei option tei tick sw kan the. Ndei thu question number 2 tei zauc da khou Ruanglat hymei khou consonant kanei kakhou option A rana O nai e, B rana O mak ge twmei tei kumna hy, zauc khou. Mi hei O mak ge twna kumna hy kan the. Question number 3 khou Ruanglat hymei luan khou consonant kanei kakhou IO nai e, mak ge twmei option A, B tei kumna choose sw kan the. The answer, correct answer is mak ge, mei hei mak ge na. Because ka IO thu tabui bo tw tiki, last final position khou na naina rio, tio twmei kummei ni. Mi kummei tuang last final part khou na, last position khou nai tuang a dina. So, consonant kanei kakhou mak ge. Question number 4, Ruanglat khou monophthong hei option padeih tiilouna bam the. Mi khou tei tabui choose sw ni, lungning khou khatlou bam tho. Option rana B tei nchumhmei the. A, A, E, I, I, O, U twmei tei ni, mi tei nchumhmei the. Gay the, asei khang swna thu mi khou rui ngaloumei sw ni the. Kadam la ncham bammei guayna ta thuanc ku the. Guang dat nimei ganv khou ni mi kumhmei tuang video hei kasiam datna ni bam puni e. Mi tuang video hei kum si cho twmei hei comment section khou tei ni hylou gay nuh e. Kumna mi tuang YouTube channel Huayney Guang TV hei ni subscribe swlou bam gay pu o. Machuanglouna bammei guayna ta ni thuanc ku e. Meic guayna gayna next video khou rui rui dat gay di khou.